Leishiya Tangkhulnaobing, ithum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda lei. Aja ithumna interesting sālāk kahai kala important sālāk kahaiya issue akha, topic akhawui maramli ithum chānphai sāngarumkhavai sāra. Ithumna theiya, aruihon hi ithum Tangkhulnaobing vang shakazā season akha ngasāda leiya. Kala season himang maningla ithum mirinli shim kapan kaji hi important sāmeithui kajiya phase akhana, important sāmeithui kajiya decision kakhui akha ngasai kaji ithumna theiya. Ithumna realistic sālāk eina check kasā chitharan ithum Tangkhul society li ithum yaron ngalā kayākhana shim kapan hi mapanranglaga prepare sākazakzaklaga shim panda leikhala kaji hi ithum question sāsa. Shim kapan chitharan ithumwui experience hi kathā mameikhala kaji yaron ngalā kachungkha makathei leida leiya. Kala shim mapanranglaga chiwui preparation hi mathāda makasāwui vang eina ithum shim kapan tharan naongarā khanganaoli ithum issue kachungkha face kasā thādala theida lei. Yes, mi kaikhava prepare sākazakzaklaga shim kapan chitharan khamathā khamakanga shimkhur semkāda lei. Kha ithum mi kachungkhana, ithum yaron ngalā kachungkhana shim kapan hi khilākkhala kaji mathāda matheishingkhuila, naongarā khanganao hi kathāda nganaorakhala kaji mathāda matheishingkhuila kachungkha leipapamda lei. Aja ithumna shim kapan kala naongarā khanganaowui maramli chānphai sāngarumkhavai sāra. Ithumna thukmeikharda theingarumkhavai sāsa. Aja issue hili, topic hili chānphai sāngarumkhavai special sālāk kahaiya guest khani rāngarumhaida leiya. Ina anili introduce sāmikei kala ithumwui chānphai hi maron maron zattākhavai sāsa. Rimeikapta ina Reverend Somi Kasomoshili introduce sāmingaida lei. A hi arui arui Ukhrul Town Baptist Church wui pastor sāda leiya. Kala kakhaneli Kuirumva Jenny Jagoi, a hi housemaker na, she is a mother of five. Kala i zangakha arui ishi kathumna ishi topic hi lungsanglāk eina chānphai sāvākhavai sāra. Chieina rimeikapta aja rāngarumhai guest khani nanili kachungkha ningshiya, ringphāya, naniwui atam kasak kachungkha leisālala topic hili chānphai sāngarumsa kaji request kasāli rāngarumva ningshiya. Ishi kathumwui chānphai kasāwui maram eina shiwui mangā eina mi kachungkha khamathā theishingkhui samphangra da shitsanga. Chieina arui ishi chānphai hi maron maron zattāpaikhavai ina rimeikapta Reverend Somili khangahān akha sāuke. Ina arui background li teomeikha hāngkahai thāda, ithum yaron ngalā kachunga hi shim kapanwui maramli mathāda prepare makasā thāda theikhuiya. Kathākhala jiakha i zangzangda jihaora lei. Ithum yaron ngalābing hi ara shim panki kaji hi khangachee katharingla samphangla kachungkha leiya. Shim kapan hi khikhala kaji mathāda matheithukida. Chieina ithum hi kathāda prepare sāsi do, shim kapan hi kathālāk do, ithum yaron ngalā akha sāda shim mapanrangakha khi mamei sāngi, khi mamei theingikhala kaji chi ojāwui eina kateokha kha theingaida lei. Ojā Sorinthanli ningshihaira, Jenny nili thāda haokhami chiva. Iniwui theikakhuila, teomeikha kahāng hi einala yaruiwui vangla chungkha tongkhavai sālu. Iniwui khangazanna, kala iniwui khipākhala theikhuikhavai sāke. Mayar ngarā kasālaga shim panthura kazat chili khi mamei ngarānlakhala kaji hi thālāk kahaiya tuipong akhana. Ngarān samphungra kajiya theisera. Kala shai. Kha ngarānda khalei hi kachina rira, kachina naora kaji hi maraikha yansangkahai thāda leihaoda. Shim sārira kha luivāsangra kajipa hi khari khanao hi maraikha yansangkahai thāda leihaoda, lui mavāsangrangla shimna sārikahai. Chieina zākhavai maleithuda shim khamathāli pamlaga khananglāk eina kapam chikathā eina ngaraichai. Chieina shim panthura jihaolaga khina rira, khina naora kaji theiphalungra. Mangarānakha chiwui kachot chi makhangarāna pa china samphangphalungki kaji. Rai masāranglakha, rai kathāda sāra, raiwui ara kathāda sāra, kathāda khutlai singra kaji tamkhuihaiakha rai chi phi samphang. Kha shipaina jilaga rai kathāda sāra kaji matheikhuiakha rai kasā tharan chi maikashi samphangda thāda. Shim mapanrangakha shim kapan hi khi kathāda ngarānmeira khala kaji hi theingaiphalung. Chieina kakashunga shim kapan kaji hi rāki kaji. Chieina rimeikapta khi ngarānmeira khala jilaga, Na khararda ngarānki jina, i khararda ngarānki jina. Ngarānda khalei hi. Chiwui thili khi ngarānra khala jilaga, lan hi shimpan kahai tharan chili, kathāda, lan hi khamataiya kasā thuihaoda, lan mangarānsangla shimpan kahai tharan chili, shim kapanli, lan makhalei chiwui vang eina, ani prei khani lapai, nao pharāsang kahai tharan chili, thongthang rosangki kaji kachungkhali eina, aingaphok kahai thāda lei. Chieina shim mapang ranglaga ringmeikapta, lan hi ngarān kasang kaji khamataiya akhana da phaninga. Okay. Kakathumali, preikhar kasā hi okathuili sakmeikap. Khanang khavai tarākha lei, chiyākha ringkaphā thāda. Chiyākha leishilaga shim kapan thāda, ani khaniwui alungli pera kachungkha lei. Chieina ngarānsangki kajiya, learn how to negotiate conflict. Preikharwui alungli kaphaning mateingarok kahai lapai, chānhāng nāhān makhung lapai. O kachikathā apong akha eina namrāda khalei saikora chili, conflict makachā shokda khalei chili, kathāda chamna khuipaira khala kaji, rilāk eina theikhuira sākha. Kashat shim kapan kajiva, kashat tungli zatthura kajida. Shim kapan hiva kuiva tungli zatthura kajida. Kha kuiva chi maleilu, kashat chi maleilu da mahāngkhavai thākhameina. Shim kapan hili pera problem kachungkha khalei alungli, conflict leida khalei hili, kathāda chili negotiate sāra khala kaji, ngarān kasang kaji khamataiya kathāda phaninga. Okay. Khangatei akha, thāda shirak eina hāngra jiakha, manglāwui pongli khangarān. Okay. Kathāda manglāwui pongli spiritual connection leipaira kaji hi khangarān akhana da phaninga. Okay. Shamlāk eina akha hāng, khangatei akhana hāngra jiakha, preiva sāda khalei, gahar sāda khalei hi kachot kachungkha samphanga. Chieina gaharnao akha sāda khāngkathei, khāngkathei. Preinao akha sāda khāngkathei, patient kaji khamataiya akhana. Luke chapter 21, verse 19 eina Jishuna hāngkahai, "By patience you will win souls." Kakhāng kaji hina manglā yuikhui samphangra da. Shim kapan hi success sāngasakki kaji khikhala jiakha kakhāng hi akha lāka. Okay. Chieina kathāda khāngtheira khala, gaharnao, preinao akha sāda kaji hi rida prepare sāki kajina. Khamataiya akhava chi khikhala jiakha, ani prei khani kathāda mashit manaomeida okthuira kaji prepare sāra. Ina gaharnao sākahai tharan chili, ina preinao sākahai tharan chili, ina i gaharali, i preivana, preivana gaharali kathāda sāmira kaji hi rida ngarān sāngai sāra. Khamataiya khangatei akha chi khikhala jiakha naokhanganao kajina. Preikhar sākahai tharan chili, nao leikahai tharan chili, nao kathāda nganaora khala kaji hi katam hi huinai. Kha nao maleiranglaga, nao mangavāranglaga, nao khanganao kathāda nganaora khala, naoli kathāda hāngchinra khala kaji hi rilāk eina prepare sākahai tharan chili, nao samkaphang tharan chili, nao khanganao hiyākha kasak hi sokhami samphangkhavai ngarān sānghaokida chili, ani khina yuishap, naongarābingli nganao kathei ko hi shire rai. Chieina thang ina hānghaora. Shim sālilaga lui vāsangra rira. Rai sālilaga raiwui ara sākhavai tamkhuira kaji hi khare khanao maphākhuimada. Ithum kathā kachungkhana, thāda shim pankahai thi tharanli, chiwui thili ngarān sanghaora. Sinā lupā ranu, manglāwui pongli ranu, pera khareli ranu, nao khanganaoli ranu kaji hi yansangkho eina leilaga, shim pankahai, nao samphangkahai tharan chili ngarān kasang kaji hina ani phaingphok khavai mangarān sāthu kada. Chithāda rāshungkahai. Okay. Okay. Ningshira Ojā nana detail sālāk eina points bing chi kachungkha mention sāmihaira. Ithum yaron ngalābingna shim panlaga theikhangayibing mang ningshira. Ara ina Khuiramva Jenny lila, arui ngaraicha question chi nawui experience li kathākhala kaji kha ngahānngai, arui nana, ya, preinao akha sāda, ava akha sāda, preiva akha sāda okthuiraira kha, ithum yaron ngalābingli, shim mapanrang chibingli, ahang thinkhangai, or advice mikhangai, ithum shim mapanranglaga, shim pāki, shim mapanranglaga khi mamai, arui ojāna teokha mention sāhaira kha nawui experience lila, kathāda theikhuikhala yang kaji chi, kha share sāmilu, ithum prepare sāpaimei khavai vang. Rammeithuida Ojā Sorinthanli ningshida lei, hikathā atam ilila mida khalei vang ningshiya. Arui nana hāngkahai thāda, shim mapanrang kha jiakhava iwui shong eina hāngkhava, ila thaklāk eina shim kapan sāhaida, thāda hāngki kajila vaishila kachungkha samphangai. Kha shim panura da khamachuk atamli, thāda nana leishida khalei, leishipava, leishipa hi, mashunglāk kahai kapangkhui kathei. Chi sāngasakngai. Nana right person chi kapangkhuihaiakha, nawui leikashi chila, awui leikashi chila akha eina akha complete theingaroklaga, awui kaphā kashi kathei yang. Kala, thāda kathem kasāng chila makapangaila, china khamataiya masāla. Arui Proverbs Bible li hāngkahai thāda 19:14 li, shimlui lanva avāwui eina samphangai, kha thangkhameiya shanao chi Prohowui eina samphangai chithāda. Rammeithuida na shim panura kaji atamli, kasā Akhava pokhuilaga khamathā nawui vang yarkahai chi, phākhuingasakngai, mayarnaola ngalānaola yang. Shim kapan kaji hi ngalā sālakha eina, yaron sālakha eina, ngateihāngngai. Shim pan khareoda nawui ngalālakhawui mirin eina, yaronlakhawui mirin chi ngachei, chang ngachei kahaina. Okay. Chiva i hi ishāva eina ishāvāli chinaongarāli ngaso kapam eina, ayar khangateili phakhavāwui shimwui eina, i hi amuiva ngarāli, ani awoli, akharetli adjust sākathei chila i tamphalungra. Kala ina, ishāva ishāvāli ina leishi thāda, agaharawui ava avālila shimkhur chilila leishishap khavai chi ngaranki kajina. Laga thāda ina hāngkhangai pava, mataimeithuida, preinao shong eina hānglu jiakha khāngkathei, malung khanim chi mikathei hi, hi darkar sālāka shim kapanwui lungli. Akharali khayākashi. Okay. Akharali khayākashi leishi khangarok hi leihaiakha, ot katonga chi, tacham taram eina sāvāpai chi hāngngai. Arui thāda lanshinrin pong chiva i khikhala prepare la masāi sāmana. Thaklāk eina shim pankahai sāhaida chiva, okay, ila thāda chila matheiphalungthura. Chila mamachukvāphalungthura. Kala thāda shim panura kaji atamli kakapang atamlila mei ithumva Baptist wui eina raoda religion thāda dharma shong eina hāngkahai yang. Thāda denomination khangatei thā chila yangngasakngai. Kala nana mayarpa hi makapangkhuirang kha, ngalāvapa hi makapangkhuirang kha, mipa hi iwui vang chālāk hairala, thāda i mirinli regret masāmara, hi iwui vang chāhaira, shimkhur vang chāhaira kaji chi kapangkhui ngasakngai. Right. Chi a hi kathā, ali kathāda theishapra kajina chiva, thāda awui acham ram kasā khavā. China kapangkhui ngasakngai. Aruihon mayar ngalābing hi, thāda mayarnaola ngalānaola shanaola ngaraichaida okthuinava thāda kahāng kahāng rikasang athishurda yang. Kha hili khangatei akhava ina thāda theikhui. Shanaoliva awui past life china mina bichar kasā thāda ngavai. Avā ayā chonthang chithā sāi jikho da yang, kha mayarnaopaliva awui future chi kali atangli khala yang da. Thāda chi khamachuk thāda thei. China okthuida leilakha thangthangwui mirin hi khamashung pongli zatlaga, Varivarali katheiya mayarnao ngalānao sālaga ning machingda kazat chi sāngasakngai. Okay. Okay, ningshire, nawui experience zangzanglaga ithum yaron ngalābingli hāngthinmikahai chi ina akha ngahānchānhaoga. Arui gaharali khayākashiwui nana mention sāda lei. Pare gaharwui relationship hi kayākha important sādo, shimkhur akha semkali kala shim kapanwuili relationship hi kathākha mathāngpai, kathākha relationship hina nawui naongarā khanganaoli ranu, nawui shim kapanli ranu, kathāda affect sādo pare gaharwui relation ungshunghailaga kajiwui hi teomeikha kha theingai. Hi ava avāwui relationship hi mamathāthura jiakha, katonga hi naongarāli sāzi, iwui theikakhuili yang. Ini pare gahar hi mashit manolāk eina okthui. Ringrum chitheihaikha naongarābing chinala iniwui kasā khavā chi shilaga, chi shurda khaleina. Ithumna, thāda, ini pare gahar jiakha, iwui khangazan chilila ana tommi. Iwui khavāt chilila ana chukpuimi. Iwui masākharar chilila i kharan sāngachon khami yang. Kha pare gaharwui lungli, thā, agaharana talop mazāla, preivana kazāla ngavākapai. Kha akhara chili, hi ngazanhaowa, khangazanna mina da, hili mayangkateo phalungra, iwui theikakhuili. Akhara chili nana leikashi thāda respect mingasakngai. Akhara chili mamaishi ngasakngaimana. Thāda awui apreiwui sākhavai eina akharali maikashi mamingasakngaimana. Arui akhara ngarā hili ina khayāshikha iwui naonala khayāshimei. Mibingnala ngasanrālaga khayāshimei, chithāda theikhuiya. Okay. Laga arui atam kaikhanava avāva kathā, apreiva kathā thāda chinaongarā shimkhurli, thāda okthuikharumli ranu. Thāda tui khamatui chi, ai, nashāvā thāda hāngphāphā kajina da, chithā kajina da, naongarāli ithumna. Okay. Avāvali yangkakateowui tui matuihaiakha. Chiva ali nashāvāli khayā mashilu da hāngkhamachin thāda, ina mahānglala iwui otsak china athumna chithādala. Okay. Thāda thei nemmeida avāvali disrespect sākahai yang, Right. rāshokpai. Okay. China preigaharwui, ini khaniwui relation mathāhaiakhava, relationship hi mathāhaiakhava, nao khanganaolila mapung phāmei, naongarā vangla katongli thāva shunga chi hi iva hāngngai. Okay. Ningshire, yes. Preigaharwui relationship hi important sālāka da khui. Arui ojāli ina khangahān sāhaoga, ithumwui society li ithum yangkhavā chitharan preigaharwui relationship hi makhamathāla kachungkha leipapamda leiya. Ithum domestic violence shokda khalei kachungkha leiya. Kala divorce sākahai, separate sākahai, nao leilaga mungshung khangarok hila kachungkha leipapamda leiya. Hi ithumwui Vareshiwui biblical point of view kathāda leisāra? Kala ithum, yes, ithum society hilila hithāda shokda khalei hi kathāda avoid sāsi do? Kala ithum hipa hi yaron ngalābingwui vang prepare sāpaimei khavai, hikathā hi marāshok khavai. Athang nana mention sākahai thāda right person li kapangkakhui chi important sānaokida hi kathāda prepare sāsi kala once shimpan kahai chitharan, hikathā rot khamarat khon kazār marāshok khavai, khayāshingaroklāk eina leishingaroklāk eina okthuishap khavai hi khi kathāda sāra do kaji hi aruihon preigaharbingwui vangla da zangthākha ojā nana kha share sāmilu nawui opinion. Ai, chieina hāngngaire. Preigaharwui khangashik mashit manoda okthui kaji zangki kaji, kaji, khayākashi kaji. Preigaharwui maleikashiwui vang eina shimkhur chi khanangda kapam pa maningmana. Okay. Kha mamashit kathei relationship makhamathā vang eina rawatserana shim kapan kachungkha lei ithum thāda. Chiwuivang eina shimkhur chi, preigahar chi athei makhamathei hi relationship khangashik mung kathā chiwuivang eina kazangna chi. Relationship khamathā hi bank li pheisā phālei kahai kathāna. Bank li pheisā haikahai china vākhuishokpaida kashakazā awui mirinli lozāda lomangda chida zangkathā chithāda khamathā relationship khalei china preigahar ringkaphā samphanga, success sāsamphanga. Naora chieina kahāng naowui shimlui hi shim khamathā, lui khamathā, lan kachungkha ngai chila kaphā vāda khana. Kha chili mataikhamei chi khikhala jilaga preigahar mashit manoda kapam kaji hi shimluina. Mikna matheikharara kha pangshap leilāk kahaiya chi relationship kaji hiwui alungli chi lei. Chieina relationship kaji hi semkhavai, relationship hi process na, event maning. Thāda kashā akha chida samphang kahai chieina khamashi khamano hi mapung phāhaora kaji maningmana. Ina process na kaji papa mashit mano mankhavai lei. Rarsang maman mashit mano manki kajina. Kha shimkhur alungli ringphālāk eina shimpanlaga khamashi khamano chi suitā mamanlaga aniwuili vāda khalei kahaina. Chieina relationship chi process sāyokida. Hi mathang sak kajiakha akha chiva khayākashina. Paulwui chithili kapā tharan chili, preiva ngalā gaharali khayāshi phungra da ana thingna kaina hāngkahai lei. Gaharali khayāshi phungra da kahāng hiya khikhala jiakha, gaharawui manglāna richangda khalei, ningchāngda khalei, preiva eina samphang khangai chiva Khayākashi, respect kaji. Preivana gaharali khayāshilu kajiva, khikhala jilaga saklāk eina khuilu. Hikathā mangkhama chili thangkhameiya preiva china thangmei ngasak khavai kasā hi saklāk eina kakhui. Hikathā makathema gahara chili kathema preiva china rāleihaoda, khamai sāda awui ningkachāng eina sālu kaji maningla kha ali them ngasak khavai, thangmei ngasak khavai sāda khalei hi saklāk eina kakhui. Chi khayākashina. Khayākashiwui azak akha chitheilu jiakha khikhala jilaga, gaharawui shimkhur chi preivana iwui shimkhurna da khuida lei. Ava avā chi, gaharawui ava avā chi, iwui ishāvāna, iwui ishāvāna da khui. Hi khayākashi. Preivana gaharali khayāshi jilaga, ani awoli, awui gaharawui ava avāli sheba masākhami. Ani awo sāhaoda, ani khaniwui major chihai, otram mangli ningkachai thuikahai. Awui chirpaili marutmingaimada, chinkahai kaji hi, gaharali khayākashi rākhala kaji ngahānkhavai sālei. Okay. Kala chikathā shanao chili, Vareshi preinaola kaji hāngkhavai lei. Chieina gaharali preivana khayāshida lei. Agaharawui manglāna rāzangda khalei chili, ana chirngasakda lei kaji, azak kajila jilaga, gaharawui ram tui hi awui tuina da khuida khalei. Gaharawui kha hi shangnao hi, iwui shangnaona, iwui khana, iwui ramna da khuishapda khalei. Tui chi ina shongva, ntailāk kahai, hi chungkha yansang zālāk haoda. Gaharawui ava avā hi iwui ishāvāna, ishāvāna da khuilaga milu pamkashap kaji hi khayākashi. Okay. Hi eina khangashik khamano apo akha, chiwui vang Paulna preiva ngarā gaharali khayāshi phungra kaji zang. Tips leilei. Preigaharawui relationship hili, process hili. Kathāda hāngsangsak-mira kaji akai akhana. Okay. Akai akha. Ojā Rijli, nawui, nana mention sāli kachunga hi, kala athang Kuiramva Jennyna mention kasā chila, kachungkha hi apreiva pāna gaharali khayākashi, gaharali leikashiwui hāngda lei. Gahara pānala preiva pāli khayākashi leikashiwui hila, or gahara pāna preiva ngarābingli kathāda treat sāmeira khala chila teokha kha mention sāmilu cho. Preivana gaharali khayāshi phungra kaji hi Paulna. Kala hina ani khaniwui khamashik mano hi mataisangmamān ngasaka. Makhayākashi chieina leishida mashungkahai preigahar hi wui mirin hi suitā ngasakpamana. Chithākhamei eina Paulna gaharanaobingli hāngda khaleiva. Gaharanaobing, Khristana church li leikashi chithāda, leikashi chiwui vang eina awui manglā chi hokhami chithāda, preiva ngarābingli leishi phungra. Okay. Hi relationship mataisangkhavai hāngda khalei. Leikashi kaji hi, preivali leikashi kaji, khikhala jilaga, leikashi kaji, love is action kaji. Love is behavior kaji. Leikashi kaji hi. Thāda ina nali leishida tui eina kā kaji, na leikashina kaji hi mungtāra. Chieina Khristana awui church li leishihaoda amanglā chihokhami thāda preiva ngarāli ina leishi kaji hi otsak eina preivali gaharana mi sāki sāki kaji. Chieina leikashi kajiwui alungli kachikat zanga. Leikashi, gaharana preivali leikashi kaji hi ngākkhami zanga. Preivali gaharana leikashi kaji otram ngasakmi zanga. Preivali gaharana leikashi kaji awui chara, awui khaksui, ali khami chi zanga. Chiwui vang eina preiva chi ringda khalei, okthuida khalei kaji hi leikashina. Chithāda sāda gaharana preivali leikashi kaji hiva khikhala jilaga, mayarngarā sālaga leishida khangakum hi kaphā otna. It's good to marry someone you love. Nana leikashiya mi chili leikashi kaji hi phālāka. But It is phākhameiya, chi khikhala jilaga, it's good to love someone you marry. Nana leishida ngakumkahaiya pa chili leikashi kaji namdani. Okay. Ina tui chilāksa shong. Leikashinaoli khangakum kaji hi phālāka. It's good to marry someone you love. Kha phākhamei chi khikhala jilaga, ina leishida ngakumkahaiya pa chili leishikhami kaji phāmida. Mi kachungkhana leishida khangakumna da hānga. Khangakumkahai tharan chili leikashi hi otsak eina masāmira. Preivali leikashiwui otsak sāmitheimana. Otram mangathāmira. Awui khavāt khikhala kaji hi machipemmingaimana. Awui vang makhanangmingaimana. Khikhala jilaga, iwui preiva̱na da khuihaida, ningli da, khikha maningmana da khuithuikahai. Kha leikashi kaji china, love is action, love is behavior da hāngda khalei khikhala jilaga, leikashinaoli ngakumkahai chiwui vang eina leikashida khui, leishida khuikahai pa chi leishikhami kaji eina matāmikahai. Okay. Hina ani khani relationship mataisangsangi. Ya? Kaji. Chieina leikashi hi, thākha leikashi hi khikhala jilaga, leikashi chi khikhala jilaga, preiva china kharāshihaoda ali stroke sāhaisāra, shaishihaisāra. Gahara china ngarā khangatei maningshāngra, ali sheba sāmida, awui vang okthuikhami. Preiva chili kharāshihaoda arthritis kazāhaoda aphei apāng katonga shaishihaisāda ot masāthuksālala gahara china ali otram ngathākhami, ali sāmatākhami. Kaji hi leikashinaoli ngakumkahai pa chi leikashi kaji. Okay. Chieina ani khaniwui relationship chi mataisangmamān kasiki. Okay. Ningshire ojā, nana khararchan phaida khalei hi, i zangzang ithum vangla kaikhang kahaiya experience akha sākhuisākha enlighten sāmilākda lei. Kachungkha ningshi ina, khuirumva Jenny li ungluishitke, arui chili ina ojāli khangahān chili ngahānngaluishite. Athumna mention kasā chilila, shanaobing, preinaobing role chi chungmeida kahāngthei. Gahara akhana, preiva akhali, ara hi realistic sālāk eina thangthangdawui, thangkachidawui experience eina share sāngasakngai, kathāda gaharapana, arui ojāna kachungkhala mention sāhaire. Kha ithum thangkachida ithumwui Tangkhulwui gaharnaobing hi teokha general sālaga chithāda sālākli kha masālākli khala, shimliva kathāli khala yang, of course, ithum hithā kha matheiphai chiva theingarokser lei kha, kathā khala yang ithum thangthang experience li chila kha theingai, kala gaharapana preivabingli hithāda sāmikha ithum ringphākho, hi sāmingasakngaikho kaji chi kha theingaiko chipa chi teokha mention sāmilu cho. Arui athang chi mayarnao khamei kha chungmeida hānghaire. Aruihon khanuithot eina yangkha thāda, apreiva ngarāna sāshimeihaoka, agahar ngarāna hamphāna kahai leida kachungkhana. Okay. Apreivana shimkhui thāda kachungla theisamphangaiwa. Right, right. Kha agahara chinala apreiva chili awui ningyāng tongtingda leikashi chi ningchānge. Leikashi chi kathāda chitheira khala jiakha, na preivana khi ot sāda lei, achot ka, ngavengli ka, thāda awui ngashok kazang theingasakngai, kharing kharak chi apreiva otshim chi kathāda lei, chi chi theingasakngai, kala ali leishida care khuikhami. Apreivana khayon akha sāhaola, khavāt akha leihaola, kachei tui kathā eina mamatuila. Yo nawui chi chithākha chi maphāmeimala, da katom milaga, apreivala ringphākhangasak. Thāda, thāda awui khangazan lim pazan sangmilaga, china phāmeira kho hithākho da tamchitheilaga, care khuikhami. Phasāwui vang rano thāda kharing kharuk, thāda shimkhur shokzang chili, theikhami chi ningchānge. Okay. Da iwui shong eina hānglu jiakha ya. Right, right. Laga, thāda avāva, agahara, thāda akha sāda shimkhur, thāda shim akhawui akui chiva avāva lāke. Awui eina kachungkha expect sāi, ithumla yang. Avāva akhana khamashung apongli zatlaga okthui chitheiakha, apreiva chila ningchot khavai maleimana. Okay. Ningkazā khavai maleimana. Naongarā chilala ali shila okthui. Ava preiva ngarā chila ali shaila okthui, kathui shimkhur sāhaida. Awui kharing kharak chi kashunglāk eina khamathā apongli thanchitheingasakngai. Laga, thāda, Varivarā kazanga shimkhur, akha sāda kathānlu okthuingasakngai, avā ngarā khararbing hi. Apreivali, naongarāli, khaluma avāva, kakashunga avāva akha ngasāngasakngai. Okay. Hāngngai. Okay, ningshire. Yes, gaharabingwui role la kachungkha leipapamda lei. Preiva chimang maningla, avapa chimang maningla, avāpala equal responsibility role chi leilākda lei. Ara ina nao khanganao hili rāngai jine. Ara preikhara relationship mathāira, or relationship hi chakshira. Chithākhava naongarā khanganao hili kayākha effect sādo, preikharawui relationship china. Kala naongarā hi khanganao chitharan, nao khamathā nganao kakā kajiwui experience hi kateowa theingai. Kala naongarābingli, yes, aruihon hi teomeikha liberal sānaokida ithum hi Western society liva equal rights khami thāda leinao eina ava ngarābingli yang, avā avāli kha ithum society wui context eina, kala nawui experience eina, nana naongarā khanganao hi kathākhala kachot kachāng, ringkaphā ringkashi hi teomeikha kha share sāmilu cho. Arui nao khanganao hila, avā avā sāda shimkhur ngatengrok sāda, nao rui kakā rā style ngatengrok sāsāmara. Thāda iwui theikakhuili jiakhava, nao khanganao hili ithumna tuina na chithālu, chithālu da hāngkhamachinpaliva, iwui otsak eina sākasaipana athum chi kannāmeida thei. Okay. Ina naoli thing eina ngaphitshaplakhava, nao kateoli ngaphitla, ava thāda ngasheilaga chaplaga, thāda masāluimara da tanghaora phap matākhava. Kha nao china phap tākhava ina mashaolala, phap tālaga ali ringngasakngai, ina hāngda khalei chi khiwuivang kahāng khala chi, chi phap tālaga nganaokhui rarkāngasakngai. Kala hili, preigahar niwui, jiakha preigahar thāda malung vātkhangarok, maringkaphā khangarok hiva, shimkhur katongliva shokda leimarao, iwui theikakhui thākha. Mashoklākmana chiva, mahāngrarmaraona. Chikathā atamli, naongarāwui mangāli, preigahar chi thāda ngaphat ngayei kakharar chi masākachithei. Athumwui mangāli, ini preigaharna mamashittheiakha, athumwui thāda kharing kharakli kachungkha sāzangngasaka. Laga arui naoshinaobingwui mangāli ithumna makhaning ot sākachithei. Thāda ithumna hāngkhamachinpa mangli maningla, thāda ithumna ringkachithei matailāk eina, ithumna khamashunga apong eina ringrum kathei hi, ringrum chithei kashap hi, hi darkar sāi da khui. Okay. Okay. Ningshire, thangthangwui experience hi thāda, ava akha sāda hāngda khalei hi chungkha effective sāra da khui ithumwui ajawui episode yangda khaleibing hina. Ina ojāli arui chi ngarai kacha question chi ngahānngai, ithum naongarā khanganao hi ithum Tangkhul society, ithum Tangkhul Vareshi hi avā avābingna mathāda nganaolākda leila, or Varivarana hāngkahai ithum Bible li hāngkahai tui athishurda ithum naongarāli manganaoli khala yang, khamathā naongarā semda leikha, or ithum society li aruihon naongarā shokda khalei hi Varena ningkachāng naongarā sāda shokda leila, kala avā avānala nganaoda khalei hi, anina sāran vāran chi sālaga manganaoli khala yang chila theingai, kathākha naongarā hi nganaokha, ithumwui khamathā shimkhur, khamathā naongarā shokra do kaji hi kha share sāmilu cha. Ina chi mavālungna kha, chieina hāngkahai chi. Okay. Ina teokha ngarumsang haoka. Okay. Preigahar khamashit khamano, mashit mano da kapam hi ina shimkhurli khamathā samphangda khalei. Preigaharwui khamashit khamano hi makhalei tharan chi sāzada khalei hi khamathāna. Eina preigahar mashit mano da pamkahai chiwui impact. Chiva khikhala jilaga, ani prei khani mashit mano da kapam hi eina shimkhur semkakāna. Kha semkakhavai, yur semkakhavai chi preigahar khamashit khamano eina kaphungna. Relationship wui impact akha rāda khalei. Okay. Preigahar mashit mano da kapam hi naongarāwui shimluina. Adang ina leader akha sāda hāngngaira. Preigahar mashit mano da kapam hi manglāwui spiritual message na. Pulpit li khamatui ina maningsāmara. Kha manglāwui spiritual message hi ani prei khani mashit mano da kapam hi manglāwui spiritual message khamataiya akhana. Okay. Chieina naongarāna rāpai, okathuina rāpai, pao khamathā chi shāsangmana. Preigahar mashit mano da okathui hi church wui manglāna, solos church hoi. Church wui manglā hi, kaji khala jiakha preigahar mashit mano da relationship kaji hi impact sāda lei, khamathā rāda khalei. Ithum preigahar mamashit theimada okthuida khaleibing hila, ai chieina athum ningkharanu majipaimana. Chiwui impact lei. Chiwui impact chi khikhala jilaga, Ringphālāk eina, khayākalāk eina rā shakzā khuilaga pāngai kaji hi mareikashiwui vang kapā maningmana. Kha mungshit kathei chiwui vang eina, relationship makhamathā chiwui vang eina kapāngoi kharāna. Ara nawui marāsāli khamthei. Rā shakzā hi vār kavārda chi shokta. Mayarngarānao shanao naongarā katongna rā shakzāngai. Leikashiwui vang eina, ningkachāngwui vang eina. Kha ngarā kapāng hi, preikhar pāngda khalei hi, chungkhangai chungda lei. Hi khiwui vang khala jiakha relationship makhamathāwui vang einana. Mareikashiwui vang eina chi kharā maningmana. Chiwui vang eina ngarā kapāng kaji, preikhar kapāng kaji, death of relationship kajina, tui akha hānglu jiakha. Aniwui relationship chi thikahai jina. Bible tui ana hānglu jiakha, hi khangkachi khangachā morei, tragic scene wai area. Okay. Kala hiva impairment of happiness, impairment of character da. Ringkaphā chi masemkhuipai kaji. Acham aram chi masemkhuipai kaji. Or, lanshong eina hānglu jiakha hi economic disaster. Lansinli sakra kahai rākahai. Hi preikharwui kapāngwui impact hi hina. Naongarābingwui delinquency leida khalei hila preikhar mamishit thei, mamishit kathei chiwui vang eina naongarābing hi chiwui delinquency atungli leingasaka. Mamishit katheiwui impact akha chi khikhala jiakha hi church wui ri kashap topmei kahai. Thorn of the flesh, church la. Thorn in the flesh of church da. Church wui phasāli kashap topmei kahai. Kajiwui vang eina aja Tangkhul church hi pākhangapā kachungkha shokda khalei hi preikhar kapāng eina kashoksa. Okay. Relationship makhamathāwui vang eina chi kharā. Relationship makhamathāwui vang eina physically divorce masāsālala emotionally divorce sākahai kachungkha lei. Kala hiwuili kharā tharan chili naongarābingli manganāhaora. Preikhar pānghaoda ringmarā sāngasak kahai chiwui vang eina naongarābing hi horkahaiya, nothākahaiya naongarābing hiwui eina zakkashi kachungkha shoka. Kaji hi khararchanna ithumli hāngda khalei. Chiwui vang eina relationship mathāthuraga no future. Shimkhur chiwui future maleimana. Shimkhur chiwui future maleimada kha chiwui church wui mirinli katonga chi sāzāhaowa. Hi relationship makhamathāwui impact haklāk eina sāda lei chi. Te ina arui chi teokha supplement sāngai. Okay. Shenina hāngkahai chili. Okay. Thāda iwui ningli chi teokha mataisāngai te. Hāng. Okay. Nao khanganao shong. Yeah, yes. Ungsai jiakha, saikorali nao khanganao hi sakmeikapwui. Ithumla nao kathāda nganaora khala da rida matheisāthuda. Nao samphang kahai tharan chili kathāda nao nganaoshito kaji hipa hina rākahai eina. Iwui shimpanda khalei chi nao khanganaoli kachungkha kasak samphang. Vareli seihā sāi, church kāi, Bible la pāi, pastor la sāi jina. Kha nao khanganaowui ara, kathāda nganaora khala kaji hi iwui thangkhamei hi matamkhuiya sāmada, chiwui kasak kachungkha lei. Kaji, ya, iwui practical experience hina samphang kahai sāda lei. Chieina nao khanganao kaji hi ot manga hi kaphungri lei. Saikora, sinā lupā ramna mi ringlaga samphangpai. Kala sākhuilaga kapai lei. Kha nao nganao yonhaiakha, nao nganao yonhaiakha, nao chi shimānhaiakha masamphangmana. Chieina iwui nao khanganaowui lairik kachili ina akorli kapikahai lei. Zingkum thei unglui. Kha miwui nao maungluimana, kazingna kum yoi. Ithumwui sisana chiyurda athei hi rāmatheiluishit. Kha nao khanganaova chi mathāluimana. Akshida shimānkahai chi shimānkahai. Chiwui vang eina nao khanganao kaji hiva sakmeikap kajina. Kathāda nganaora khala kaji kachungkha leisāra ya. Okay. Ojā, okay, chili na khamzan sāngao. Sure, sure. Thāda iwui ina hānglu chi ila chithāda yang nao khanao hi mirinli ina sangmeithuida kaphaning chi naongarā hina. Varivarana ili shākhaman kasaka nao mihaida khalei naomayara naongarāva hi. Ina khamashung pongli mathānthei sākha, mathānzatla okthuirai sākha, nao hi shimānhaikha kathāora chi khangachee chi mirinli khangachee kachungkha sāmai nao khanganaoli. Athumwui kharing kharak rano, nao hi iwui nao hi doctor sāphalungra, onphalungra kajiwui tuipa maningla. Kha thāda okthuiwui, aruihon atam hili yangkhava ari arai kashaila puitingao chida. Chikathā chili tāzangailaga awui phasā mangla aremma eina shimānhaikhava kaji ningli katharing tarākha lei. Kathāda khamashung pongli zatngasakshi khala yang, kathāda mi onngasakshi khala chi chi. Chi ningli kasaka akha sāda iwui vang chi ngasai. Nao khanganaoli yang. Okay. Laga naongarābing chi kathāda athumli mashit manaomeida kathāda okthuingasakra jiakha athumwui kharar khanganui makhaila athumli teamwork kathā thāda chānjam tuiva achonvana sāran phalunga. Naomayara sāran phalunga chimang vāla. Mayarnao ranu, ngalānao ranu, phok sāda, ngalānao ot ranu, mayarnao ot ranu, thāda rip rip ngavengla ngavengripda kasā chi. Okay. Chi sāngasakngaina iva. Okay. Kateowa eina haophok kharar vāshungda yang. Laga athumli, thāda ithumna, avāvabingna, nao khanganao hili, nao akhali lummeida sākahai hi, nao eina nao chili yangshiranu da thot kasang thāda. Sā chi chikathā chi masāngasakngaimana. Right. Khipāna avāvana nao chili yangshingarokranu jira khala, kha thāda naoli avāva kaikhashi thāda yangvākha lumkhamei, thāda kaikhali mayangtheikhamei jilala, chithāda kathāda theikhuivai, thāda ithum kharing kharakli yang, chikathā chi maleingasakngaimana. Okay, nao khanganaoli. Okay. Important sālāk kahaiya points bing nanina mention sāmida khalei chi ringphai. Ina akha ngahān thākha, arui naongarābing hi. Naongarābing hina khi sāmikha, khi sākha avāvabing hi ringphā do? Kha theingai. Chi iwui shong eina hānglu jiakha, kahāng khanganā, kahāng khanganā yang. Naongarābing hi kahāng khanganā jiakha avāvana thāda sālu tong, sālu kaji tong kahāng khanganā pali maningmana. Kha Varivarana khi sāngasakngai da khamashung apongli kazatlaga kasā chi. Okay. Laga naongarā eina naongarā mashit manaolāk eina shimkhur mashit ngarokla okthuida khalei chi. Chi sāngasakngai. Laga atam atam discipline leilāk eina okthui nao sāngasakngai. Lairik pākharan atamli pāra, ot sāran atamli sāra, thāda ara athumwui kharing kharak hila discipline maleikha, atam chila kānthuikahai matheila, khikha makhani ningli mobile phone singlaga shimānkahai. Thāda athumwui katam kashila matamkakhui mavāshung kharak kachungkha samphangda theiya. Kha ithumwui avāva akha sāda, naongarāwui eina ningkachāng chiva avāvalila khayāshila leishingaroklaga, chi naongarāla mashit eina okthui kahāng khanganā. Mashun makhui theilaga zatkashapa naomayara naongalāva sāngasakngai. Okay. Ningshihaira arui experience naongarāna kathāda avāva ngarāli ringphāpai khala chi mention sāmikahai chiwui vang, ina arui Ojā Reverend Somili khangahān akha sāluishithaoka hi ithum aruihon khanuithotbingna theingailāk kahaiya akha ngasāda lei chiakha khikhala jiakha aruihon khanuithotbingna shakzāda khalei hi, mi kaikhawui opinion li, mi kaikhana yangkharā chitharan, glamorous sālāk eina shakzākahaipa, ithumli Varivarana kathāda shakzāngasakngai, ithum Vareshi sāda kathā shakzāran chipa chi masālaga, lan kachungchung tinglaga, pheisā kachungchung heisanglaga, decoration kathāli, mili phākazat zat kathā, sei tai kathat, hok tai kathat kathāna important sāmeida khuikahai thāda feel sākahai kachungkha leida leiya, ithum khanuithotbingla, khararthotbingla. Chieina, yes, sāshapda leiakhava kasā chila akhana, kha mi kaikhawui vang ara hipa hina discourage sāthuida, mashakzāla, Varivarawui khamayā makhuirarla, thāda shimpānkahai kha theiya, kala kachikathāna, hithāda masārarmada, hithāda masāsāla, hithāda hakda masāsāla, khi sāra khala ithum shimkhurmangda seihā sākhuilaga athum shim kapānla kha theiya, ithum Vareshi akhali shimpānlu shakzālu kaji hi Varivarana Bible li kathāda hānghai leikhala yang kaji chi theingaiya. Aruihon ithumna yangrālaga glamorous sālāk eina shakzāda khalei hina ithumli kathāda impact sā, kala hipa hi kannalāk hi darkar sālākla, or kathākha ithum Ukhrul Town Baptist Church li akha katheinava Marriage Day da sākhami chi, chi initiative khamathā akhana da theikhuiya. Ina thāda ithum shakkazā hi khilāk to, kathāda shakzāki kaji to Vareshi akha sāda kaji chi, Ojāwui point of view kha share sāmilu. Ithum pastor sāthartara atam tharan chili Varā shakkazā hi church hi shung mareisāmada. Zingkum akhali akha, mi akha khani shakkazā hi thāda shokda leisā. Kha ajiwui atam hithāli shakkazā hi kachungkha shokdalei. Chiwui vang, ithumwui vāna hi, avāvabing, mibing, ringphāya, naongarābingli shakzā khami kaji hi, avābingwui shimpan khami kaji, avābingwui ningkachāng, ungshungna. Ara naongarā saikorana thāda, hekmahailāk eina shakzā hi sāchitheira da sāsāra kathāda ya, mahāngkahai. Chikathāla zangdaleira. Chieina, thāda shirui ke shirui vā, ya, thāda, kasāla leipapamdaleira. Kha, Varivarali katheiya mayarngarā, naongarābingla zangpapamei. Shakzā khuiphungra. Avāvawui sokhami, Varivarawui sokhami. Bible li hāngkahai hi, shakzā khuiru kaji hi ungshungkhavai jihaokida shakzā, thāda Varivarali katheiya, shanao ranu, mayarnao ranu shakzā thāda leipapamei. Chiwui vang thāda ringphāi. Kha azang nana kahāng thāda, yak kashakzāda khalei saikora hi chingthā sārmaida. Da khuikhavai akha chi khikhala jilaga, achi shakzāhai akhama pāngao kaji hi kachungkha shokhaoda. Shakzā kakhui kaji hi thāda, khangachāna, culture na, ngashanā akhana, shakzā shimpan kaji kha shakzā hi, thāda shakzā khuiki kajina kaji hiwui vang eina kasā thāda leihaowa da ningkhamong khalei. Khiwui vang khala jilaga ngarā shakzā kaji, shim kapan kajiva, kashi kathang yakhawui vang ngayur pampa maningla, mirinwui vang, rasi sāra da, ini mathirāngaina tangda, khanangrala khanangrumra, ringphārala ringphāngarumra. Ngakhum thing khumlingra kajiwui tuingashitna. Kha church hi chithāda tuingashit sākazak zakhailaga, akhamang pānghailaga, phutuiyao, marākhuiyao kaji hi khayang tharan chili, yo, saklāk eina shakzā khuiphungra da, shakzālu da Bible na hāngkahai chi makhamayonhaida. Sakta makakhuihaida, matheila shakzāhaida kaji hi khuivākapai sāda leikahai kasāna. Bible li khayang tharan chili ngarā shakzā kaji hi mina, sākhamathong maningmana. Varivarana sāmathongmikahai. Ana khare shanao eina mayarnao chili ngakhum khangasak. Kala sokhami mina okathui hili mayāsangkhavai, okathui hili nganaokhavai, okathui hi sākatotkhavai maningla, kha okathui hili akhava sāda nganaokhavai kajiwui vang eina, mayar eina ngarā chili ngakhum khami hi Varivarana sāpangthokkhami sāthuihaokida achila Varivara zanglaga shimpanki kaji hi, ani khaniwui ngachaili third party chiva Varivarana. Chieina ani khanimang shim kapan maningla Varivara zangda shimpanhaowa jihaokida, chotlala Varivarali ngakaolaga ani chotkhangarum. Aniwui ringkaphā chimang maningla Varivarawui ringkaphā sālaga shim kapan sāra kajiwui vang ngarā shakzāna da. Kha okathuina ngarā shakzā, thingthing shakzā hi thangthang rimnimra. Kha Vareshinaobingwui shakzā hi yangkhai khangaina da. Vareshinaona da theikhavaiwui azak akha chi ngarā shakzāna da. Kala Vareshinaowui azak akha ngarā shakzā hi eina ringchitheida khalei chi khikhala jilaga, ani khani mapānglākla okthuida khalei hi Vareshi shimkhur semkakāda. Chieina shakzā saikora hi Vareshi shimkhur semkakālākra kaji hi. Shakzā mayar eina shanaona, yo, ini khani hi Vareshi shimkhur semkākhavaina kaji hi makhuithulaga okathuina ngarā shakzā ngarāchai. Court li ngarā shakzā ngarāchai. Court li ngarā shakzā ngarāchai jiakha church mashakzāluila court li shakzāhaora dala. Kha ithumwui ngarā shakzā hiva ngateiphungwui, okathui mi ngasengsengla shitkasanga mibingwui achama hithāi, rikasüva hithāi kaji theipaiva church li shakzāna. Church li, mi kachungkha ringphā sā irala, Varivara zanglaga shakzā hi leihaoda, mi kaikhana shimli shakzāngai lei. Chieina home marriage maopaimana. Church mashakzāla, Varivara zanglaga apamna atamna machāmada, kharali shakzāhaowa chieina jungle marriage maopaimana. Tam hi shinda kaji, i khuikhuili machāna. Home manage kaji. Ashima interrupt sākha ojā arui chili. Shimli shakazā, ayarli kashakazā, church li shakazābing hi ngaraiserkha khangatei leisāra do, church li shakazā. Shakazā kaji hi church li shakazālapai, khararli shakazālapai, shimli shakazālapai. Vareshiwui shakazā chi akha sāra. Okay. Kharing chi, Varewui ningyāng khaung chi sāmiakha chi, chili phākhamei marei. Okay. Kha ithumna theiki kaji akha pava, church hi seihā sākhui khavai, shitkasangabingwui kazip khavai, shakzākhui khavai shimla, tharkat kakahai shim sāda haokida. Okay. Varewui shimli church hi shakazāpa hina, ithumwui ningli shakazā chi ningli penkhamei da zama. Masiwui, zingrotwui, akhon akhakwui hapkakano hi church pungvaikha chi marā. Shim building china tharmeikapa kaji pamni nina hāngda khalei pava. Kha hi church kaji hi building hi, hiwui vang phaishok haoda church hi shakazā kaji hi iva encourage sāi. Okay. Kha, kaji thāda ishimli shakazā haowa kaji kha, kachila thāda phai, Khrista zanglaga shakazā kaji kha thāda chi phai kaji. Chiwui vang eina ngarā shakazā kaji hi phazā phalungra, chānung phalungra kaji marei. Kha ringkaphā chi phongshok khavai, chā khamang phazā haosei kaji hila khamathā akhana. Chithā sāhaira, atang ina hāngkahai thāda, sāchitheira da show off sāra. Chaoda paisa namlaga, kala thāda mareirila kharei thāda sālaga kasā hiva, ani khareda wui mirinli phaninghok khavai thāda. Chiwui vang eina ishi town church na December 13 hi marriage day shakazā zimiksho sāda khuikāda khalei hi. Mashakazā kathuka mibing kachāma, ikathābing rāshakazā khuilu kaji maningmana. Okay. Ya, sorry, dani. Kha shakazā hiwui kakhalat leilāk eina kashānga khareiya pāchinla. Hithāda kachāma pāchinla, lan matinglākla, Varewui sokhami, Varewui ngahānkhangai. Kala Bible na ithumli kaso kahai chili ungshung khangasak. Ngashit kahai chili ungshung khangasak kaji sāpai khavai chiwui vang eina marriage day da ishi church na lupā ra, decoration runo, otram khangathā runo, katonga khuishokra kaji sākhami. Okay. Okay. Ningshire. Khararchan hi sāmamān chi lungkhangai, lungsangmamān alu, kakupakpa hi ngahānkhangaila chungkhangai, chunghaire. Kha ishiwui arui hi atam hi kha khikhala zatvāmānhao kida, khanao sāda ina Kuirumva Jenny wuila opinion hi khuingai jine. Aruihon ithum shakzāda khalei, khanuithotbing shakzāda khalei hi, nathum ava avā sāda yangkharāli kathāda theikhuido, kathāda shakzā ngasakngai khala yang, hikathā shakazā hi meaningful sālāk eina, hithākhava ithum vang ningyāng ungmei kho kaji chi, kathāda theikhui khala chi, arui ojā ini khararchan kasā chili, yes, kaikhanava competition thāda khuilaga sākahai kathā chiwui impact effect hila leisālākda leira. Kha avā sāda naongarābingwui shakazā or yaronlawui shakazā chi hithā ngasakngai kho kaji, teokha nawui opinion lei, kha share sāmilu. Iwui shokhui na hānglu jiakhava, Bible lila hāngkahai thāda ngalā shakazā masāmakhaopaimana, chi chiva katonganala theishāda leira da phaninga. Shakzākida khalei mayar eina ngalāva chi Varivarali khayāshida, chikathā phasāli ithumli mikahaida khalei aman kasaka phasā hi leimamāngli masāshimānhaila. Kala makhaleinao, khaleinaowui ara sālaga, thāda mei leikhava mizā mimangda khalei chi aruili ringphā khangasak chila, aman kasaka khangatai khana. Kha thālala maleikhava, leiman zangkhuilaga, shukhuilaga, shakzāki kaji mahutliva. Thāda aniwui kashap chi sālaga, Varivarawui ningyāng khaung eina shakzākhui khangasakngai. Anili mihaida khalei certificate chiva thāda khikha makhaning lairikna da hāngpaiya. Kha mirin peida Varivarana, kala sharwona shimkhurna sokhami misangkahai chiva makhangapata sokhamina. Okay. Chikathā chi mirin peida vang chi shichin ngasakngai. Okay. Okay. Ningshire, arui ishi ithum chānphai sākha thuklāk eina kachungkha ngazek haire. Arui closing remarks sāda, khanaowa sāda, yaron ngalābingli base sālaga, athumli particular sālāk eina message akha mingasakngai. Arui Kuirumva Jenny Jagoiliva ina hithāda ngahānngai. Nawui naomayara, nawui naongalāva chili kachikathā ngalānao, kachikathā mayarnaoli ungshung ngasakngai do. Kala nana chikathā ungshung, chikathā mili ungshung sākhangai hi, nawui naomayara, nawui naongalāva chili kathāda okthui ngasakngai khala kaji chi, thāda aming chithāshi kajina kha, Tangkhulnao arui view sāda khayangda khalei yaron ngalābing hili, chiwui message milaga concluding remark akha sāda, kupsang sāngaida lei. Hoi, ili hāngla jiakhava, iwui naongalāvali khuiki kaji, iwui naomayarana khuiki kaji, iwui arihava sāki kaji hi. Matailāk eina iwui vanga, Varivarali katheiya mi chi ningchānga, ningkhamachinga naongalāva, naomayara chi ningchānga iva. Kala akha eina akha phaptāngaroklaga ringrum theiki kaji mi. Kathem kashānglila mayangmara iva. Kha ani khanina chāngarokta leishirina pānrumshap, chingrina shimpānshapra kaji mi chi ningchānga. Okay. Chikathā mi chili vālengasakngai. Kala chikathā arihava samphangsakngai. Okay. Thāda ningkhamachinga ngalānao. Thāda kathāda hāngni. Okay, okay. Arui, ara chieina chikathā ngalānao, chikathā mayara samphang khavai, naongarābing hinla khi sārando kaji chila comment chān sāmilāklu chong. Oh, chila yang. Mei ina iwui naongalāvali khamathā mayara samphangsakngai. I naomayarali i arihava khamathā samphangsakngai. Chithākhameina ina ningkachāng thāda mi khangatei shi shimkhur chila. Right. Iwui thāda ningchāng sāmarala. Naongalāva hi, i naomayara hi ningkhamachinga ngalānao kaphā shanao samphangsakngai. I ri thāda samphangngai kaji chi athumla chi horzakta ningchāngmarao, iwui kakhao thāda athumla leimarao. China iwui naongalāva ranu, naomayara ranu, chi horzakta khamathā naongalāva, kakashung naongalāva, naomayara ngasāngasakngai. Okay. Chithāda ringkhangasakngai. Okay. Ningshire. Ara ojālila, ngarai kaja question chieina concluding remark sāda mingasakngai hi, thāda mi kaikhanava, yes, expectation mang eina khila sālaga mipā chi khalattawui makaphaningla kachungkha leidalei. For example, sāda, mayarapā china khamazing ngalā khuingai, khamathā ngalā khuingai, kathem ngalā khuingai kha awui khangazanpāva matheithu kaji, apāna akhalatta mahotna chila khalei papamda lei. Chieina ithumwui society hili aruihon Vareshi sāda khalei hili base sālaga ithum hi yaron ngalābing hi kathāda okthuirando, katala shim kapan hili, kachikathā mayara, kachikathā ngalānao sāda okthuilaga shim kapan hi darkar sākhala kaji hi, chili base sālaga concluding remark hi kha mimilo chi, athishurda avā avābing ranu, naongarābing chi ranu prepare sāngasakngai jina. Shim kapan kajiya, mirinwui khavaknao kapang kakhuina. Chieina mirinwui khavaknao kaji kapang kakhui sākraka. Chieina iwui kapang kakhui kaji. Akhama ko iwui mareithumo. Akhama future li Varivarāwui khare sāchihaokida, Varivarāwui thangkhamei chi pokhuipai. Kakhaneli, kashok kazang, kashi kavā mazap kahaiya mi chi khipākhala jiakha avāvana. Kala khararnaobingna. Thāda kaina Varivarāli katheiya khararnaobing lei. Chieina, i ngarākhuiki, i phuthuiki jiakha, kashi kavā mazap kahaiya avāvali, avā i shim panki kaji kahāng hi, thāda hāng hi. Avāvali chikathā khararchan kasā machāthu, atam machāthu jiakha, Varivarāli katheiya khararnaobingli, shim panakha kathāra, shim pani, ali pan chi kathāra da mareishiranglaga, marā mahānglanglaga. Okay. Kahāng hi khamataiyana. Chieina avāvana ashiwui khararchan hāngla. Okathui shokta kharei khararchan hāngla. Chieina ngarākhuiki kaji, phuthuiki kaji pa chi thangkhamei sāmangla. Chieina, shim kapan chi mangayonmana. Hi khamataiya akhana. Aruihon ithumwui naongarābingna kazat zat pamli, hotsar mazat haoda, lampai zat haoda, leishi khuilaga shim pankahai kachungkha lei. Chikathā thangkhamei masamphangranglakha. Okay, yeah. Chieina hi khamataiya akhana. Chiwui eina, ili hānglu jiakha hi khaneli na hāngda khalei chi. Kakathuma Bible wui tui eina hānglu jiakha, khipāli phuthuira, khipāli khuira khala jiakha, Bible wui tuiliva Varivarāli katheiya shanao mayarnao chiwui acham kasā pa chili kakhui kaji phālāka. Kaji Bible tui eina hānga ya. Ithumwui ningchukwui shong eina, psych center wui shong eina khayang chitharan chili athumna hithāda hāngkahai lei. Nana khuiki kajiya, ningkung khangaiya, khui khangaiya, shanao mayarva chili khayāshi katheiya. Phungrum katheiya, ningsā khangazipva, khayāshi katheiya pa hina phākhuilu kaji hi. Hi preiva gahara kasā kaji hi phāya da athumna hāngkahai lei. Quotation wui shong eina kathemabingna hāngkahai eina yanglu jiakha thangmeilāk eina kapangkhuilu. Nana kapangkhuida khalei hi nawui partner mang kapangkakhui maningmana. Nana shanaoli i preiva sāra da kapangkhui kahai. Shanao china i gahara sāra da kapangkakhui. Amangli kapangkhuimana, kha nawui future kapangkakhuina da hānga. Chi mashung china. Hi future da, khiwuivang khala jiakha regret kaji hi, shimpāng mikahai kaji hiva, hiva, haophok kajiya mi shokda da. Biggest killer jida. Athumwui tui eina hāngkahaiya. Regret shimpāng mikahai kaji hi mahanrivaina da. Sākhararka mayarnao ranu, shanao ranu, shimpāng mikahai kaji hi mashok khavai chiwuivang eina. Risi sākhavai kapangkakhui, partner sākhavai kapangkakhui maningmang maningla future kapangkakhuina. Iwui khanaopava key jiya chābi, pangkhuikahai chābi chiva khikhala jilaga compatibility da hānga. Otsak rum kapaiya. Changda rum kapaiya. Kaji hi key na da athumna hāngda khalei hi i mayāngai. Compatibility da. Changda rum kapaiya mi hi pangkakhuipai. Shānghaowa, mayar mathāhaowa, ngarā mathāhaowa, chi khamathāva thākani. Kha lupā chili risiki chi maningsāmara. Khamathā chili risiki chi maningsāmara. Otsak rum kapaiya leisārapai. Ngarā khamathā, mayar khamathā kaji rao sokmi da. Lan kashāng kaji rao sokmi da. Ithum chili khikha wukhanang vai. Chi khikha maningmana da kahāngva maningmana. Kha otsak rum kapai, shanao mayarnao vaoda. Chi khamathā akhana da. Iwui naomeikap kajiya, arui nana hāngda khalei chi ina, yaokha akha machān sāngai pava, saikorawui vang atam ngavai. Right. Appointed time for everything da hāngkahai ngavai yang. Chieina, mi saikora hi, gaharnao sāphalungra, preinao sāphalungra kaji maleimana. Kha i gaharnao sāki shimpān kajibing atam chālāk eina shimpān phalungra. Okay, okay. Atam chālāk eina, aja khavai sāphalungra. Atam ngavao mo. Ma. Kha mi kaikhana. Leikashinao leihaowa jihaida, thakran shimpān kahai kaji mungtamana. Aja arui chili na mang thatkei, atam kachā kaji hi. Zingkum eina yangraga, atam hi kachichāna theishingkhui ashira yangraga, shimkhur chāraga society yangraga, hi confusion kachungkha lei china, mai, nabing hi. Chi, ithumwui vang, ot saikorawui vang, hashok mi ship kachu, seswando asine kahāng tharan chili. There is an appointed time for everything. Right. Hāngda khalei hi, shimkhurli zangmi. Yes. Ina, iwui, nana arui shimkhurli shimkhur. Yeah, yeah. Ina hāngda khalei. Ma. Chieina theikhui kapai analogy akha hāngna jiakha, athei hi mashārānangai. Aha machirangai. Kha ina shāngaihaoda athei hi mayang theiranu, haikha theiranu, shākahai tharan chi kazāhaowa. Aha machitumo. Chieina athei kashā chieina iwui phasāli sāchi tākamaina. Naoshinaobing shimpānangraga shimpān kahai tharan chili. Naowui mirinli, awui kuingatokli, awui phasāli, kala awui, nao akha sāda, yarui ngashanli mazangkathei, mazangkharar kaji hi. Athei chi mashārānlaga shākahai chiwui vang awui kazā kahai thāda. Ani khanilila, shimpānlaga pānkahai chiwui vang, shim mapānkathei ko hi rāhaoda. Prepare masāthumo, manglānthumo. Shim kathāda pānra, avā preiva kathā sāra tamtheira. Pānhaoda chiwui kasak chi kashungkha sāmana. Right. Chieina, success makasā shimkhur chi chi shoksālāk. Chithākamaina, ina atam, shimpān kajiakha atam pānrānlaga pānlu kajiwui kakhalatā kapā. Mi kaikhana rālāk eina, shimpāna. Athei chi Min tungkahaina kashai tharan chili, chila phasā mamathāmana. Ithumna athei alai eina ithumna theikhuipai, mashutkhuipai kachungkha lei. Mo mi chili yang. Chieina kasārnaona ngarākakhui kaji hi. Mao samphang sālala, autism. Ningpung makpai, yang. Autism hi, chieina chi, chungnang eina shokda khalei hi, kasārnaona ngarākhuilaga, nao kaphābing shokzāpammi site. Chieina autism, autistic people hi kachi eina rākhala kachungva, sārna eina shimpam kahai eina rai kaji hi. Leihaoda. Athei chi, ungvālaga shaikaphā, phasā khamathā samkaphang thāda. Ngarākhuirālaga, chālak eina futhui phungra, ngarākhui phungra jiakha atam chālak eina futhui khui kaji hi. Iva, naongarābingli, thāda, chi hāngngai. Thāda, rolaga huilaga kasāpa kaji hi. Okay. Kamang kha, mayarnao katonga hi kahānao sāphungra kaji maleimana. Okay. Futhui phungra kaji maleimana, ili hānglu jiakha. Ponglaga, i thāda ngarā makhuiya kachina phāmei jida. Chi along kachungkha makhuimara kaji hi, thāda khi maleimana. Okay. Shaoka ji. Okay, okay. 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 Ningshire, ringphāire. Aja, nani show hili rāzangkhamiwui manga eina kachungkha theishing kakhui samphanghaire. Kharing kharakli experience sākahai, kala Bible li khi hānghaile, kala kathā kaphāra kaji, nanina, naniwui knowledge, experience, kala vision kachungkha share sāmikahai chiwui vang kachungkha ningshire. Nanina hi show hili rāhāngkhamiwui manga eina ishi viewers kachungkha theishing kakhui samphangda, matailāk eina yaron ngalābing ithum, kala preikhar sāda khalei khanuithotbing nathumla kachungkha athumna, athumwui shimpamki kaji kala naongarā nganaoda khaleili kachungkha khangachon ngasāra kaji shānkhui shitsang lei, naniwui zatvākida khalei ot manga ojā ministry kala Kuirumva Jenny naniwui ot manga saikorali athei matheimeiranu. Naongarā khamathāthā shokta naniwui manga eina, naniwui naongarāwui manga eina mi kachungkhana inspiration samphangranu kaji chi hāngngai. Ina viewer bingli thā hāngngai china aja ina nanili kahāng, invite kasāwui maramla akha lei china wo. Chiya khikhala jiakhava, preikhar kasāli, avā avā kasāli ina yangkharāli leishilāk eina theikakhuiya, theikhuiva akha ngasai, nani khaniwui preikhar kasāli, I mean, nani khani nishiwuili, madam naniwuili sir, ishi agari iwui ojā thāthā china kharelaga, Sir Rampeng Jagoi. Chieina yangkharāli, hithāda leishimnaolāk eina thei, nani khani nishi hi, naongarāla khamathāthā mange, ngasotnao langso popomei, chihaokida, hithāda mashitnaolāk eina kathei thāda, avā avā khamathā kaji hi, naongarāla khamathā shok popomei. Chieina hithāda inspiration akha ngasai, nathumna ringchitheida khalei hi, life testimony na, nanina, nathum preikhar kasāwui naongarā nganaoda khalei chiwui vang eina aja invite kasāna. Chiwui special point zanghai china chiwui vang einala. Chithādava mashāmana wo. Kha thāda naongarā khangarā, khangasola ringphālāka. Thāda avā avā khamathāwui eina kharāna chi thei. Chieina thāda nathumna mirin ringchitheida khalei chi, chithāda continue sāranu, nathumwui naongarābing eina leisāshokranu chi khanaowa sāda ningshire chi hāngluishitda leiya. Kala aja ishi episode hiwui viewers bing ithum saikoralila ningshimiluishitda leiya. Aja show hiwui manga eina ithum shim kapaniwui maramli, naongarā khanganao maramli, preikhar relationship kala yaron ngalā kasāda, kathāda okthuira, kathāda prepare sāra khala chi ithum kachungkha theishingkhui samphang. Aja ishi special guest khani rākazang manga eina ithumna aja theikhuipa akha khani chi khikhala jiakha communication hi leiphalungrali. Yaron ngalā sāda leilaga, yaron ngalā shim mapanranglaga, shimpamki kaji khani chila mathālāk eina communicate sāphalungrali, avā avā ngarāli kala kashok kazang kathei, theithang khameibingli communicate mathālāk eina sāakhava, ithum hi knowledge chungsangmeilaga ithumwui right step chi khuishapra kaji theikakhui hi leida lei. Mathālāk eina prepare sākahai chitharan ithum regret kasā mirin maokthuimara. Kha ithumna prepare mathāda masāakhava regret kasā mirin okthuipaishina. Ithumwui just one step mangmana. Hi step hi khuinguihaiakhava ithumwui ringshira, mirin peida hi. Kha mathālāk eina khuikahai chitharanva ithum mirin hi ringphāmeikharā kaji hi ishi aja theishingkakhui samphangda leiya. Amingwui vang mang eina shim kapan shakazā kaji chi mangsāngasakngaithuki da aja special episode hi khuishokna. Ithum hi shimpana da, Atam hi rāhaira da ithumwui society liva zingkum hi rāhaira. Ngalānaona zingkum thumrā henhaiakha khi sāpamda khalei kaji. Mayarnaonala rāhaira, nala ngalā khuihaolu kaji pa maningla kha, nali khiwui vang shimpan sāngai, khiwui vang shimpanki kaji theishingkhuilaga shimpansa, kala ithumwuili shokzarlāk kaji, mathālāk eina matheishingkhuila, mathālāk eina maleishikhuila, phap matāngarokla shim kapan kajiwui vang eina, athang ithumna ngazek kahai thāda, divorce sākahai, separate sāhailaga naongarālila effect kachungkhala sāpapamei, naongarāli depress sāngasaka, yarui mangālila mazangrar papamluimana. Chihaokida ithumwui right decision chi, right time li mathālāk eina khuishap khavai chila sāsa, ithum mathālāk eina Varivarana Bible li khi hānghaikhala kaji chila ithumna shurtitlaga, ithumwui shim kapan kaji hi saklāk eina khuilaga, mathālāk eina mapung phālāk eina shimpan sersa, shakzāda, shakzākida leida khalei nathum saikorawui shakazā ringphāmeiranu, mahaimeiranu, shim kapan, sokhamiya shim kapan ngasāranu, kala ithum yaron ngalābing sāda khaleibingla shimpanki kaji step hi prepare sāsaksaklaga shimpansa, kala athang ojāna hāngkahai thāda, "There's time for everything" sāda ithum shimpanran atamli pansa kaji chila important sālāk kahai message akhana hila, khanaowa sāda mention sākahaina. Next episode li ithum saikora ringphālāk eina samphangserluishitsa, ningshira.